Dili ka mag-igukod o bata, ha? Luoy man bantol. Bunalan. Dili jud ka manguan, ha? Odos. Minaw gid siya, maminaw. Dili ka manguan og tao, ha? Dili ka maggukod, ha? Tul, naminaw ka wa. Naminaw? Maminaw jud, ha? Kaya pinangga, minamong bantol. Dili lang ka magawas. Ug-uwan. Dili lang ka magawas ug-uwan, ha? Tul, naminaw ka wala? Naminaw ka? Sayang gak abang bantal. Purong nga unya imong bantal, ay. Masa kay